Mwana husomo ngawe na ujuzi, tsibakishe ule wa sirikali, la uza pvaho utunge hazi, urumie yahaho ankili. Ye hazi yaho msonyo ze nguo zahe levao la kiada na mila, yinu mengoni mwa ze hazi mashuhuri za kinafsia. O wataalamu wakao swanaisha levao linu, haina mndru haheya ne levao makhsusu yakao sonya. Mfano, oharumwa ishiwanda sha fundi Fatumia Mohamed Sharif ikao hapvuha harumwa wo mdji wa Batsa harumwa Itsandra, handisa ihazi inu ngasina maha 8. Ye hwenda na usonaisha djoho, dagla, sukuti na kofia. Na holiho nde ilimu inu, fundi Fatumia haono wajibu ya hweneza ya ilimu inu na ndo huisomesa. Wo mushkila mdziro uremao fundi Fatumia, nde ze matériel zikao swanaisha levao linu, hapvo yaka ya uziparisa hawali. Tsibahi, ye mare zindji ye mwinyi ye hazi ye ubalia ze matériel zinu. Namna nadjihantsi pvanu, ninisonye ze hazi zinu, zitrende za djoho, dagla, neze sukuti, neze kofia, halafu nde heli nadjihantsi nizisonye. Ndo wonesa uka oharumwa ze nguo zinu ziheya na tafauti. Ro harumwa upande waho mzitsindzo, ro upande waho mzisonyo. Na holiho fundi Fatumia ngwendo na usomesa ya ilimu inu, ye utsindza ze nguo zinu, pvamwedja no wanazioni wahahe wanu. Hama nde namna rizishuhudiyao, wo mtsindzo ye djoho, ngedjao ha zila zipvimo zahe mndru. Naye nguoneso ukaya, harumwa ilera idzima, ngushindo hatsindzi ye djoho, harumwa upande wahe dagla. Ye upvitsa wakati mwindji, holiho yinu yona hazi ndji kabisa. Nza udjoho, ne zipvimo zahe mndru, zirenge tsi trace, mva he dagla tsena ngamshindo tsitsindzi usiku, sha nge ka uzilera zili, uliho ila tsi sawa na djoho. Djoho ye uka hazi ntsashi raha na dagla. Upande wa mtsindzo ye sukuti tsena, iwe mna lera tsena mitso waitsifanya. Apvo ko iyo pvayo tsi hazi ndji, mana dagla atrende djoho ha mdungu, halafu sukuti nde mtiti, apvo eka honde sahuli. Ndo djuwa uka, levao linu liheya na tafauti. Mfano, djoho na dagla, ye hazi yahazo zo kazika sawa. Yinu nde mana ikao, ye bei yahazo ikantsi, he daraja yahe hazi ikao swanaishiwa harumwa imavao yanu yo maili. Hazi zinu zo mbili zihitilafiana mbapvi. Hauka djoho ngubaliyo hazi ntsashi. Dagla habaliya hazi ndji. Apvo ze bei kazina udjo uka sawa. Baada lera ndzima yaho mtsindzo djoho, na zilera zili zahe dagla, fundi Fatumia nguoneso wo muda yafanyao ili ukamilisha ze hazi zahe zinu. Reka nge ndaye wayeshe au hatsanganyiha pvamwedja no wanazioni wahe wanu. Djoho, amu mtsindzo usiku, sha ngudjo ha lera. Mwahitsi mtsindzi, tsimtartibisha pvala tsimheza, doko msonyo, ntsina ushindo suku ila. Nibaka tentsu apvili, nimwandiso msonyo, nge kilo ihondo ntsu 15, nge tsitimizo msonyo, omtsanganya pvala, tsifanya mwezi. Ye dagla, tsena, mi ushindo siku iyo, tsi mtsindzi, mi humrema wo siku iyo, sha ho msonya, doko, ye upvitsa mezi mi sukuti, uwo pvayi shinda fanya ntsu 15. Hama nde namna riwonao pvanu, ye mabauwa yakao tiya nuru levao linu, yanu fundi Fatumia ye udjipangia, haula utaalam yalo nuwo uhusu ye hazi inu. Upande wa mremwe le fleur linu, yo ukiri tsitsungula ye mndru, Yo ukiri ye mndru adja amba, ngamwandzo le flori linu, pvo yaone mapicha yanu. Yo ukiri amba mwandzo linu, au tsimreme linu, au tunga djindru djina, tsidjo mtunga djindru djina, au tsimrema ya djibwani lo pvala. Ho mndru usoma hazi za mihono, hususwan mndrumshe, yinu namna ya ukingiya ye maesha ya mndru. Mfano Ezfati ikao hapvuha harumwa omdji wa Ntsudjini. Naye, ye kadje urongowa, ko yadjo hamba hwishiya. Ezfati nguoneso ukaya ngena mezi mili rangu yadja ho shwalani hwa fundi Fatumia, naye hesa harambushiwa kabisa ne hazi inu, ha ila djitihadi yahahe. Ye masonyo yahe levao la Kikomori la shindrudzima, yinu tsi hazi ya mwakinisho. Yo kena wakati enge udzima ikao rumilwa mashini, sha yo usonywa ho mhono. Niyo, yo hazi ya maana ikao yo ushinda inika mndru maesha mema harumwa ohayati wa mwanadamu. Tsi bahi, owataalamu wenyi huswanaisha ze nguo zinu, ngwahuishao wo utamaduni wahe levao la Kikomori linu utsizimihe hatru. Mwana husomo ngawe na ujuzi, tsibakishe ule wa sirikali, la uza pvaho.